Hai ripengrang, rimchaksoa angni ia G Cooking Food Vlog video-na. Da·sal na·simangna anga ia chicken thigh, ia chicken jakpong, iamung potato mung, maidake chicken lollipop tarie cha·enga, iako na·simangna video tarimung mesokatna. Ia ripengrang, iako sugalenga, da·o ia sugal man·aha. Iako anga ritgen. Ripengrang, ia salt on·enga. Chicken thigh-ko ritman·aha. Da·ode iako, ia be·enko, ianiko, gimikko enge ra·chenggen. Iako ia ripengrang nikna man·a, iakon, ia chicken ia nikna man·enga, ia greng, bone, iakon chicken drumstick tarino, chicken lollipop. Ripengrang nikna man·enga, ia dakemung chongni chongni mash ka·gra dakemung, iako be·enko dake tarina nanggen. Aro dakemung ia nikna man·enga, ian chingni stick, ia lollipop, chicken lollipop tarigina am·gipani stick ian. Ripengrang nikna man·enga, ia be·enko ian dake tariman·aha. Aro iako potato mung mix ka·gen. Nikna man·enga, potato-koba ritimung mash ka·e ready ka·e dona. Iamung da·o ua chicken be·enko iano on·gen, mix ka·gen aro moslarangba on·gen. Rang ia chicken iako nikna man·enga, ia potato mung mix ka·gen. Ia ripengrang, rasin gitchakko, indake ia coriander powder, dhania gura ingipa, ia black pepper on·enga, black pepper, cumin powder, ia gorom masala ingipa, iade chili flakes on·enga, ia salt, curry on·enga. Ia ondakpile similengjok moslarangan, cha·nan siketangjok ne. Na·simangba dake tarie cha·na man·a ripengrang, angni ia recipe-ko niemung. Niemung ripengrang, na·simangko mol·molatna sika, angni ia tarie cha·gipa video-rang namama namja. On·tisa comment ka·e aganatbo, na·song comment ka·emung aganatjokno angaba kusi ong·pa video gitalrang tarina. Dakemung na·simang ka·sapae comment ka·atbo ne, video-ko niani ja·mano comment ka·atbo. Aroba gitalrang ong·ode angni channel-ko subscribe ka·emung gital video-rangko man·a. Bell icon-ko tipe donboro. Aro like-kode on·na gualnabe ripengrang. Dakemung ia mix ka·man·a. Ia ge·gittam tariman·a. Ia ripengrang nikna man·enga, ia tariman·a. Tariman·jok, dakemung iako iano aroba dimko on·emung bread crumb on·gen. Uani ja·mano fry ka·gen. Maidake tarina am·enga, uarangko na·simang video-ko niangaibo joljol. Ripengrang, iade bread crumb. Ia, iako, ia bitchi mix ka·e donggipa, iako mix ka·enga. Ia mix ka·ani ja·mano ia dakemung bread crumb-ko on·na nanggen. Ia bread crumb-ko on·enga. Ia gimikko dakemung chipemung on·na nanggen bread crumb-ko. Hai ripengrang, ia nikna man·enga, iako fry ka·man·aha. Ia namen brown color ong·emung siljok. Ia drumstick, chicken drumstick namen siljok. Da·o iako Na·simangna cha·e mesokatna. Dakemung ia nikna man·enga tomato chutney. Iamung cha·e mesokatna na·simangna. Ripengrang, ia nikna man·enga, na·simang ia namen sram sram dakemung injok. Ia nikna man·enga. Namen minaha. Aro flavor-ba namen ga·subili similjok. Iako da·o na·simangna cha·e mesokatna. Ia tomato chutney. Ia ripengrang, na·simang nikna man·enga, ia drumstick. Iako da·o na·simangna cha·e mesokatna. Namen ga·sua, ripengrang. Hobijok. Na·simangba dake cha·na man·a ripengrang. Dakemung ripengrang, angni ia video-rangko namnikode, na·simang angko ka·sapae support ka·atbo, angni channel-ko subscribe ka·emung, bell icon-ko sikdepemung, angni channel-mung dongpabo aro comment ka·na, like ka·na gualnabe ripengrang. Na·simang dakchakode, na·simangna anga dake name name video tarie mesokatna, aro angni recipe-rangko nimung na·simangba cha·na man·a. Dakemung ianona angni video-ko matchotata ripengrang. Tata, bye bye.